Abandi buri omwe ahu ori nkushaba oyemerere. Rev. Faaza Elpidius Biinobuganzi oshomiise aha kigambo kya Mukama ashabire Rev. Faaza Leonidas Mwesigwa obaire ari Faaza kukora omurimo gwa Mukama na munonga okureeta hamwe abakristo. Omuka obumwe noshanga naho okuruga hariyo oburyame. Obumwe noshanga nk'abanyabuzaare abamwe tibaija n'aha. N'abo abu ozairwe nabo obumwe noija kubahabura ebi bakutoramu nibanga. Reero amaka gaitu abamwe itwe abasaseredooti noreeba omuntu yaimukaho ngu yaataasya omukazi takwenda n'okugaitwa. Aine omwana yaatandika eishomero ngu takwenda kubatiza. Hati ohurira nooshaasha. Twagira abeebembezi abatakumanya kutaanisa ebya Ruhanga hamwe na n'eby'ensi, nibeetwaramu nk'ab'amaani nibatusiisira. Mwebare kuguma nimutubeera aba spiritual directors mukatwegyesa tukamanya ahu turikukoma reero ensi egi tukagituramu kurungi. Rev. Faaza abaire natuura na Faaza oyorekire oku bamushomiise okuheereza Mukama beitu ngu tarikushabiiriza sente ngu ahabw'okuba nabo tibaziine. Kirikumanyisa ngu Torimushanga aine sente, akaine n'ak'ekigombe, ekigombe ekiine n'akeye. Mbwenu mutakashanga ngu nyija kare mwakyerera aweye, kodi kodi, father omwana bamwiha school fees, taine sente. Mbwenu hati takiri diikoni oriya, kureka ni Father Leonidas oha? Rev. Faaza Mwesigwa asiimire Mukama hamwe n'abo boona abaamuyambire omu rugyendo ahabw'okuba ngu rukaba rutanguhi. Obu naabaire nsiiba ndi smart n'obu naabaire nyiba rugabire ya taata. Kandi nabwo nkamuhwera kugira ngu yaaba atakaimukire kuronda rugabire egyo ngu agijware, nyowe mbe naakozire ki? Reero omu mwazyo nkaba mba nimpuraninga oku naija nkashanga rugabire egyo ninza kugigarura nta aha mwanya gwayo kugira ngu ku araaze kwija we rugabire ezi agaruke akore ki? Noomanya naitwe twaba nituraara na hati ahi turi. Mbwenu niinyenda kukusiima. Abazaire be basiimire omwana waabo ahabw'okugumisiriza atyo akabasya aha buhanguzi. Noomanya waayenda kuhandiika akatabo ka Reeba Ahi Naarugire, Reeba Ahi Ndugire nayo noobaasa kuhandiika Baibuli. Kwonka ebi byona obiteere amabega okunongyerera eby'omumaisho. Ebyo bikabaho bwaruga biri beitu obu twaba nitusheyaringana noobimanya. Kwonka nyowe ninsiima Ruhanga ahabw'eizooba eri, kureeba ngu eri izooba ryahikiirira. Rev. Faaza Mwesigwa abaire nashomera omu ihanga rya Kenya kandi obutumwa bwe naaza kuba nabuheerereza omu ihanga rya Tanzania. Amakuru aga gashakwa Juliet Charles.